friends, look at this! Wow, lots of animal toys, amazing, rainbow color, so beautiful. Sayang sekali, sangat kotor dan berlumpur. Mari kita bersihkan, kita masukkan keranjang dulu ya. Widih, ada yellow color. Wadidaw, lehernya sangat panjang. Hewan apa ini? Mantap sih, kita angkut. Next, kita ambil hewan berkaki 4. Wow, so cool. Ada raja hutan. Widih, sangat kotor, lumpurnya sangat tebal. Memiliki cula, teman-teman, keren sih. Widih, so beautiful. Bentuknya sangat unik-unik. Kita masukkan. Wow, so cute. Lucu sekali hewan ini. Widih, besar sekali. Ada pink color. Lumpurnya sangat tebal. Kita masukkan. Next, kita ambil pink color. Terlihat gagah, ada blue color. Widih, memiliki tanduk yang sangat panjang. Mantul, telinganya sangat panjang, teman-teman. Kita ambil yang terakhir, ada hewan buas. Semua mainan hewan sudah kita kumpulkan. Let's go, kita bersihkan. Wow, so cool. The water is very clear. Mari kita cuci semua hewan ini. Kita ambil yang pertama. Ada pink color, sangat kotor dan berlumpur. Kita bersihkan. Keluarlah seekor zebra. Terlihat gagah, memiliki warna yang sangat unik. Next, kita ambil green color. Bentuknya sangat lucu, sepertinya anomali hewan. Keluarlah Bombardilo Crocodilo. Bombardino crocodilo, bombardino crocodilo. Mantap sih, bentuknya sangat unik. Wadidaw, memiliki belalai yang sangat panjang. Mari kita lihat hewan apa ini. Keluarlah seekor gajah. Wow, so big. Memiliki badan yang sangat besar. Ada hewan berkaki 4, green color. Mari kita bersihkan. This is cow. Seekor sapi pemakan rumput. Terlihat gemuk-gemuk. Wow, besar sekali hewan ini. Memiliki gigi yang sangat tajam. Mari kita lihat. Keluarlah seekor T-Rex. Menyeramkan sekali, hewan purba yang sudah punah. Wow, ada green color, sepertinya hewan buas. Kita bersihkan. Keluarlah seekor harimau. This is tiger, hewan pemakan daging. Wow, ada yellow color, bentuknya sangat unik. Mari kita bersihkan. This is capybara. So cute, terlihat lucu. Next, kita ambil pink color. Mari kita bersihkan. Keluarlah seekor panda. Amazing, so cute, sangat menggemaskan. Widih, ada anomali hewan. Mari kita bersihkan. Sangat kotor dan berlumpur. Keluarlah boneka Ambalabu. Sepertinya ini anomali katak, lucu sekali.
Widih, ada blue color, terlihat gagah, hewan berkaki 4. Kita bersihkan. Keluarlah seekor kuda. So cool, hewan pemakan rumput, keren sih. Widih, ada pink color, mari kita lihat hewan apa ini, sepertinya unik. Keluarlah seekor kura-kura. Dia memiliki tempurung untuk melindungi diri. Widih, ada green color, raja hutan. Mari kita bersihkan. Keluarlah seekor singa. This is lion, hewan karnivora, pemakan daging. Kita ambil yang terakhir, lehernya sangat panjang. Mari kita lihat hewan apa ini. Keluarlah dino Brachiosaurus. Wow, so big! Semua mainan hewan sudah kita bersihkan. Bye-bye.